Hello guys, tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ipat masang uva kahin seinom chu, hiche channel a hi amasapen hile like, share, subscribe neihin bolpeh dingin jong kahin lem kit e. Tun ima seitam talouvin thusim langin ana lut tau hite. Kakho uva hin nungah khat hi dammona lentah aneijin, ama dammona chu ina jong koiya jen thei jong ana hitah lou jeh a chun, amaho jong hospital lang ajot ding kon uva chun kei jong kache in, kasum nei chu sun a chun, Bebem, hiche jat hi nang jong naduchat aum le, naneh nom aum jongle ana ne tan, katin. Ken jong damsel in hung doh in lang, noma ilenkhom kit diu ahi, katipeh le, aman jong henge atin, hospital a dingin akipatdoh tauve. Lou natoh kho lai ahi jeh in, kei jong jou langa dingin kakigo in, thil ima ho kakisem in, ken jong jou lang chu kajon tou tai. Gojuh lai ahi jeh in, koima jong jou lei buh langa chun ageh aumpon, buh ho jong chu athip chet jenge. Gojuh lai ahi jeh a chun, hiche langa jou langa chun koima jong hung tou lou jeh a chun, agam jong chu athip lheh jenge. Sun le jan a ngengsi ham le thil ham git bou akijah a chu, kei jong kalung hel lheh jenge. Nikhat chu kei jong uleng ho ham puma ken jong lunghel tah a na katoh le, nisa lhum lam jong kana hepha tapon. Kho ahung jin ding phat a chun ken jong buh lang jon in kache touvin ahile, nidang tobang louvin ima gimse khat kahin jah in, ken jong jucha khat thou thi ahinte katin kahol le le le, ken jong imacha kamu lou phat in mei kakiti in, bu kakison doh in, ken jong tuikhu a tuithal ding katin, kapotdoh le kho jong chu ana jing lhapai tan. Kei jong tuikhu lang chu kajon in ahile, lou lai a chun mi aum tobang in kahe in, ken jong koi hiding ham, tu khothim laitah a hilai tah a mi aum chu katin, ken jong kache phei ding la kache phei nom pon. Hijeh a chun ken jong gal a kona ka-o o jeng le, aman la eihou hih beh in, khoma athim jeh a chun ken jong kamu cheh thei pon. Phatea kaga vet le, thingkul ham kati jin, ahivang chun thingkul hiding in katahsan poi, ajeh chu ahung chat le le jeh ahi. Ken jong imatam gel louvin ipi hi hi inte, thingkul them hinte, kamitlha hijoh inte katin, ken jong vadung lang chu kajon in ahile, vadung kalhun masang a chun ken jong mi kihoulim git kajan, akihoulim teni chu abang kom le ahung kidai lhon in, abang kom le anui nui in ahung nui lhon in, ken jong kei changseh kageh ham kati le, midang jong aum adan hinte katin, kei jong vadung lang chu kaga jon suh in ahile, amun kalhun le koima jong ana um chom deh poi. Ken jong ache phei kit uva hitante katin, thipbeh a kaum a, amaho keng toh lhah git beh kija ding ham katia kangai jong le, imacha git jong kana ja deh poi. Kei jong kana lungdong lheh jeng tai. Kei jong kakichat thim jeh a chun gangchel in tui kakithal lim in, buh lang chu adel del in kadel in, ka phone kaga vet le, adamlou nu Bebem chun eihung call a ken kana pick man lou jeh a chun miss call a ana um in, ken jong kaga call le kit le switch off ahung tin, bu le me kahon in, bu le me kahon min chai a chun kabuh lhanga chun ipi ham khat apo in, abang kom le ahung kijep po in, abang kom le theoboh lah a song kisep tobang in ahung um jin, ken jong sa khat tou hi hung lhai ahinte katin, kartus chu kaga ladoh in, torchlight in kakan bah in kaga kho in ahile, imacha vang ana um kit poi. Ken jong itihai ajo le le a hilai muna hung poh chel a, tua kimu kit lou chu katin, lou lai lah ho chu kaga kho le le le, kakom ho chu song in ahung kisep in, ken jong mi khat tou hin eidai hinte katin, ken jong nei dai dai hih vo katin, buh sunga chun bu le me kakithuh in, Kaga neh in ahile, kabu neh laitah chun, lhanglang kaga vet le, kabuhsa a kona chun mi ahung kihoulim phei a, kabuh lang ahin jot chu kajah in, ken jong sahlang ga vet ding kati le, kabuh kot chu ahung kibeng in, ken jong hung lut uvo, bu kaneh pet laitah ahi, kati in, ahile, imacha vang chu ahung um kit deh pon, kot beh jong chu ahung thip pai tai. Ken jong akiphalam va hinte kati in, kabu neh pum a chun kading doh in kot kaga hon le, imacha jong ana um kit tapoi. Kei jong kabu neh kava lou jeh a chun, buh sung lang chun kalut kit in, bu kaga neh le, hui ahung nung in, ahung hat lheh jeng in, buh a kakivah candle jong chu ahung mut li in, candle athi vang a chun, mei ne chacha kon jeh a chun, ken jong thuh panga gotkai kakoi chu kaga la in ahile, buh tol a chu mihem, mi ni tobang kamu in, ken jong ida tol a natou ham, hung lut uvo kati in, kaga kouvin torchlight in kaga khol le, kining chang louvin ahung mang kit tai. Kei jong kakichat lou vang a chun kalunggel vang chu anom thei tapoi. Ken jong kabu neh chu, gangchel a neh chai va ding ahi kati in, candle chu mei in kaga hal in kaga tung in ahile, itia kabu a network bon um khalou chu phone ahung ging in, kei jong kaking lah jeng e. Ken jong phone chu kaga vet le, kaloinu, adamlou nu, Bebem chu ana hin kaga pick in, ipi thu tam Bem, nadam hinam kaga ti le, ama jong hanui in ahung nui in, ken jong hiche vang hi adam ahitante kati le, abang kom le ahung nui in, abang kom le ahung kap in, ken jong kabu kong kakichoi ahi jeh a chun, phone chu kaga meh vah in kavet le, network kiti jong jang khat jong ana um poi. Call jong kaga vet toh kilhon a chun ana thi pai pai tai. Jan jong ana sot lheh tan, ken jong imut ding tante kati in, pam langa jun tha kaga che le, numei khat in he o, he o eihung ti in, ken jong ipi ham tulai tah a nangho jong lai a na um u ham kati le, eidonbut pon, ken jong koi ni ham ida tuchan chan a numei navah u ham kati a, kakou kou jeng vangin donbutna vang kana mu le poi. Ken jong mi khat tou hin eidai hinte kati in, buh sung kalut in kalupna kakisem in, ka imu tan ahile, kamang a hin, molsang lang tah a kon a hin, Bebem chu von bang veh kivon in, mol chunga chun ana ding in, ken jong hung kumlhan kati le, aman jong iti kahung kumlhah ding ham, hospital a hichan kium a nang khatvei beh jong nei hung ve poi, ati in, nachunga kalung alhai poi, ati in, amang pai pai tai. Ken jong kakou kou jeng le, atah in kamai ahung kibeng in, kei jong chun kahung kin kha in, kati aja lheh jeng e. Ken jong ipi gim ham kaja e kati in, patikeicha kaga nah le le le, mithi gim kana ja tai. Kei jong hiche pet a chun kalupna a chun katou den in kalung kagel e. Kalunga kagel chu kathilto ho, thil umchan ho kagel le, Bebem jong hi damdoh jou lou va tante kati in, kalung anom thei himhim tapoi. Imut ding kati jongle ka imu thei tapon, kei jong kathouvin, tapsa a mei ka-oi in kagel gel in ahile, buhbang chu songtum a ni vei thum vei ho ahung kisep in, lupna chunga ka phone koi jong chu itiham in bangsen an ahung kinei in, ken jong hiche pet a kalunggel chu khosunga hi thil khat tou hi soh jong hitante kati in, lunggel nommo tah in khovah kal chu kangah lel val jeng tai. Ken jong konta kaga vet le 4:30 ho hi ana hitan, kho jong chu necha cha hung vah lha pan ahitai. Kei jong hiche pet pet a chun kapoh ho kakigot tup in, in lang chu gangchel in kahung del suh pai jeng tai. Kho kalhun ding kon a hin, khosung ka le ma ogit kahin sa tan. Kei jong gangchel in kalhai phei in, Bebem te in chu keiho in khel jep ahi jeh a chun, a in u kaga vet le aloi agol ho atam lheh jeng in, ken jong aloi khat kom a chun, ipi thu um hitam, tia lhasetah a kadoh le, aman jong kap pumpum in, hiloinu Bebem chun eina mol limsan tauve, ahin ti le, kei jong kakinglah jenge. Ken jong kalunggel a hung kilang pai chu, Bebe min hitia eidalhah jeh a, eina toh a, eina kihetsah a, eina lhep ho chu kagel in ahile kakisih lheh jenge. Upaten ana sei bang uvin, silthi nunga silthokai alah poi ti chu ken jong kana kihetdoh tai. Kei jong Bebem te in a chun kalut in, along kom in kakitung in, pasal hina a vang chu itobang ikitim a ikipasal sah vangin, ken vang kana jou himhim pon, kamitlhi jong ana puldoh jenge. Ken jong kap pumpum in, Boi, iba kalo ding ham, kei themmo jong hitante, nadammo pet a kahung vil jou lou jeh a, nang hitia hi neina dalhah san jeng hi, toidon lai a hitia naum jeng hi namel lom poi. Thisan naisan puma neihin kou chu kanom poi. Thouvin, tia kei jong haka in kakap lha jeng tai. Nang bejin insung among jou poi, katin ken jong haka a kaka a hitia chu khohe lou leuva kana kijam jeng chu, kei jong a inkote chun eipomdoh uvin, lupna chunga eilupsah uvin, kei jong chu eina boipi lheh uve. Kei jong kho kahung het phat in, ama long chunga kache in, saipi khup khat in along chu katomdoh tai. Kei jong tapsah langa kitchen langa chu kaga che le, Bebem nu chu kamu in, ama jong ana haka lheh jenge, ken jong lhiso pumpum in, He nu, ida hitia hi naum ham, kati le, aman jong eihin donbut in, kei eidonbut lou dan jong ana hin, Boi, na u nakou kou hilou ham, tun ahung tai, ida nang nadalhah ham, ati le, ken jong athusei chu kathoh jou mong mong poi. Bebem nu in kakoma ahin sei chu, Nanao Bebem alaicha kona chun koima dang ahol poi, nang bou nahol ahi, nang ida hitia hi donlouva lou geh a nache jeng ham, tin ken jong seivah ding jong chu kana he deh poi. Hinlah, ken vang kathei chu suna kana lhamon in kathoh jou mong mong lou phat in, kei jong kamitlhi kakitheh in tol lang kache le, apa in hitin eihin seipeh e, Bebem in athusei na a ajona pen a asei chu, hichan kadammo tan, hinlah ka un eivet jong eive poi, gelphah in jong einei poi, atia, lhase tah a aman jong eina mollimsan u ahitai, eitipeh e. Kei jong seivah ding jong kahet lou jeh a chun, jangpet in in langa kachen, kakisutheng in, jan imu lou ma kahi jeh a chun, kei jong chomkhat dingin kana imu in ahile, kamang in Bebem in, nang koma kalaicha ding kona, titah a nakoma kihunga kisuboi a, nang neidon lou chu, kei vang nachungin kalhah ase mong mong e, ahin tit e. Hichan chun part 1 akichai in, part 2 hi ana ngah jing u hite.